Yang panjang, yang pendek, tablak. Yang panjang, tablak. Pulang, ayam belum dikandangin. Malu orang. Ini kita kalau punya bini kayak dia enak nih. Enaknya gimana, Bang? Iya, kalau pertama nggak usah pakai kasur. Pakai apaan? Hah? Pakai apaan? Halo, lu dagang handphone ya, Neng? Kok Bang tahu? Ini gede banget handphone lo ini. Apa? Bapaknya Abang dulu cover boy tahun 80-an ya? Lah, kok Neng tahu? Itu bibirnya cut bray. Suka menghina orang, nggak boleh, ya kan? Sekarang ada undang-undangnya menghina. Ya, itu nanti terkena lo. Itu gua bakal laporin lo. Tuh. Itu penghinaan. Gua laporin ke kantor PJKA lo. Itu mah keren.